Tin den juli pa locual ta Aruba bastante caso, nos ta tin sigur un seis caso, di cual nos tin seis boto aki na Savaneta, pero banda di e seis botonan cu nos a confisca nos ta tin algun otro caso tambe cu ta yega un total di casi mas o menos un ocho, ocho pa nuebe caso. Nos tabata cuminsamiento di juli. Juni, na dos di juni nos ta tin un kaso kaminda ta tin un boto Kaylee, un boto lokal ku tabatin droga na bordo, tres persona. Despues nos ta tin dos kaso di peska ilegal kaminda nos a detektá botonan venezolano ku tabata piska den awanan teritorial di Aruba, lokual ta ilegal. Nos a tuma nan netnan den beslag i tambe e piská. Dia dieseis di juli nos tabata tin e boto Cassandra ku tambe ta un boto lokal ku a haña ku droga. Esaki tabatin dos kilo di droga na bordo. Huntu ku e K-nine team di kia nos a hasi un bon trabou na e momento ei pa buskeda riba e boto. 22 di juli nos tabatin un kaso ku droga atrobe cual a resulta cu ta cuatrocientos kilo di droga tabata tin na bordo, esaki tabata cocaina. Caminda a haci detencion di cinco hende homber. 26 di juli nos tabatin un boto local di Aruba, Rayen, cu dos hende homber. Aki nos haña cuarenta kilo di cocaina na bordo. Di e boto Rayen y un kilo di marihuana. Esaki tambe unidad di K-nine a yuda nos den e buskeda bon den bon colaboracion. 27 di juli Guardacosta a haña un Go Fest cu tres hende homber na bordo y nana nos a haña 460 kilo di droga. Y por ultimo pa awor aki mi por menciona cu dia 30 di juli Huntu ku KPA, den bon kolaborashon ku KPA, na Baby Beach nos a detené un boto. Nuestra primera ves kaminda ku nos a haña un kapitan, nos a detenele i na bordo e tabatin shete persona, kual nos ta sospechá ku e kapitan tabata hasiendo un pa yega ku hendenan ilegal na e isla di Aruba i e kapitan a ser detené pa mensensmokkel i Unidat i a ser trasladá pa Unidat di Trafikashon di Hende i e shete personanan ku e kapitan aki tabata transportá ilegalmente a ser entregá pa Guarda Nos Kosta. Ke men pa bo mira ku ta bastante kaso nos tabata tin último simannan den yüli, algun den yüni tambe i nos ta mira hopi trafikashon riba laman i tambe hopi trafikashon ilegal i nos. Ta demostrando cu nos por ta na Aruba, nos por ta na Corsou y nos por ta na Boneiru tambe. Sombra ayera tambe nos a tin un caso na Boneiru, ke men di e dianan aki ta bastante caso tin ta tumando lugar.